Malawian cameras. Mumadziwa kuti fuso kodi mumadziwa kuti ndalama si chithandizo chimene chingasolve mavuto a munthu. Inakhala kuti ndalama ndi chinthu chimodzi chimene chimasolve mavuto a munthu, bwezi ndalama ija idathandiza Prophet Habakkuk. Takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel. Please subscribe, like, share and comment. Pali zinthu zingapa zimene zimachitika komano ndofuna ndizigawe bwinobwino, ndizigawa magawo angapo kuti tonse tizimvetsetse bwinobwino chifukwa zina zonse zimatikhudza ife kwambiri, zimakhudza anthu as individuals, paikha aliyense zimamukhudza, komanso as a country, even dziko la mtunthu limakhudzidwa ndi zimenezi. Chabwino 1 tiyambe kaye ndi anthu akuda tokhatokhafe. Nthawi zina mabwana amene muli Mulungu anakudalitsa ndi ndalama, mukafuna kuthandiza anthu osauka, muzionetsetsa kuti mukamathandiza muja athandizeni ndi mbedza, osathandiza ndi nsomba, chifukwa mukamathandiza ndi nsomba mumaononga ubongo. M'mitu mwawo mumapanga create, mumalenga kachinthu kena kake kochita kuti kudalira, ndiye munthu uja amangodalirabe inuyo basi, asi mukungopasa somba nthawi zonse, somba. Ndiye wakhala kuti inunso nthawi zina mulibe, ndiye munthu yosampasa somba amadandaula kwambiri. Koma thandizo labwino mpasa muja mbedza. Sonza kuona kuti ndalama sikuti muzingopasa ndalama. Anthu ena thandizo limene sikuti amalifuna kwenikweni. Ndi anthu ochepa amene amaganiza kuti ndalama iyi ndigulire mbedza. Ndi anthu ochepa, koma anthu ambiri ndalama ija amangoidya. Ndeno zimakhala nzovuta kwambiri. Ndeno chonde ngati mufuna kuthandiza kuti muthandizedi zoonadi, iniyo musagule, musamango apasa anthu aja nsomba, chifukwa mawa abweranso, nkuja abwera. Fa somba imakathera kuti nsomba imakathera ku toilet. Chabwino mmene ndi gawo loyambirira limene lalo. Sometimes mabwana ena samadziwa kuti thandizo akupereka lija siloyenerera kwa munthu kuti kumpatsayo, saliyesa amene akufunikira nongompatsa ndalama yayo. Ena akufuna kuti muaphunzitse ntchito tamanja, ati mukalipirire ka driving school, mukalipirire mekaniki, mukalipirire chani. Thandizo limene lolo 1 tichoke kwa anthu akudawo, tipite kwa azungu akamathandiza, especially azungu akamathandiza ngati amaikowa amathandiza, amadziwa kuti ndalama iyi tikulenga m'mitu mwa anthu aja kapena m'mabomamo, tikulenga kachinthu kaja kochita kuti dependence, kudalira. Ndiye kachinthu kamene kajako amakapanga dala. Azungu amadziwa, anthu akudafe ndi timangothandizana sitidziwa, koma anthu azungu amadziwa kuti tikupanga apachi, tikupanga create something chimene iwo chizapindulire kutsogolo kuno. Ndeno apanga chani, azungu amatha kubwera kungokuzera se ndalama ti iwa yachani basi palibe takuthandizani. Okay, ndalama ti mwezi uluse ndalama. Kenako inu mmakafika pa poti mukudalira kuti amatithandiza, nkumanyadiranso kuti atithandiza. Koma si chithandizo. Othandiza aja akudziwa chimene akupanga, then inuyo pa nthawi imene iwo aja akufuna zinthu zina zakenso, kwa inuyo amangotenga. Inunso mmachitaso manyazi kuti mukanizi, komanso machita mantha kuti paja amatipasa zakuti. Ndeno imaononga bwanji chithandizo chichi, chimaononga bwanji? Chimaononga kuti inuyo simupanga zanu, simungapanga makampani anu opanga zinthu oti zikuthandizana nwakeno. Koma makhala, imagine inuyo mu 21st century panopa kumakhalabe kuti mulibe zinthu zimene mungamapange mwanokhanokha, koma kumangodalira kuti akupatseni ena akenso zinthu. Penanso vinisi akapanda kupatsani ngongole, kupereka ngongole, akupatsani ngongoleja. At the end of the day pali dziko lina lake ndangoliwa kuti dziko lanji.
dziko limenelo azungu anabwera kuma ku Africa konkono eti azungu anabwera kulipasa ngongole IMF ramene kulipasa ngongole kena kubasa ngongole je interest tu yakatavira ira umbuza ndi yapa mwamba yake basi mangolithandiza kena ku dziko lina viziti paloka limangodalira sitipangauso zina zonse zinthu pazokhaya limangodalira kuti atipatse it's either atigaire ndalama kapena atikuongoze kena kumwacha IMF mwacha anazabweraso kukadziko kacha kumayang'ana ng'anji atikira mkuzawo zanthu chakuti akuluakulu tsogola dziko lino tsogolo kuno muli mafuta ambiri kadziko kaniko foti chuma chanu makanika uchiyendesa bwinobwino omwe aja one after izozo apanga adziwa kali chimene apanga create m'mitu mwanu achotsa kachinthu kamene kamachita kuti independent kozidalira nokha kacha akamene akachotsa example yabo ndimabereka na Ibrahim Traore. Exactly, this guy will always be my favorite. I mean, I'm the favorite wine wambiani. Guys, munthu amene anagana ngongole, anagana ofa ndalama ku bungwe limwe la IMF organization imene ija imabereka imakunguzisa ndalama ija yakunja ija International Monetary Fund ija anagana kuti ayi sindofuna ndalama zimene zozo chifukwa andipo yankha nankha ndalama zonse zimene zimasaukitsa anthu. You see? Izi zikupita mbali zonse kumbali ya dziko one dziko limapepera dziko one two anthuso ngati ifeyo patoka tizikonda kuopa zinthu za free things anthu patoka tizikonda kuopa zinthu zimene zizi sizabwino imango basi mwangufuna kupempha kulandira zinthu zawo komanso othandiza afe chonde tikamathandiza anthu tisathandize ngati kufanele kuwathandiza anthu aja tisathandize ndi ndalama mangu atiza ndalama athandize ni chino chakeso choti iwo ajawo chizathandizabe pang'ono umoyo wawo wa daily sazabweranso kwa inu zompasa ndalama. Right? Anyway guys, thank you so much. Sindakamba zinthu zoti pakana zira nisawaya wangu guys sanga makhala baba busy mazaka nkakhale. Thank you so much guys.